Hazır mıyız? Hazırım abi. Hadi bakalım. Heyecan var ama biraz. Heyecan var değil mi? Arkadaşlar hepinize merhaba. Bazı araçlar vardır. Benim için öyle. Sizler için de öyle mutlaka. Direksiyonun başına geçtiğinizde sizi mutlu eder. Hatta bir içerik üreticisi olarak 1200 kilometre uzaktan İstanbul'dan Rize'ye sizi getirir. Sadece bir araç değil, aynı zamanda bir dostun çağrısı da tabii ki Hoş geldin çok abi. Ayağına önemli. sağlık. Hoş bulduk, sağ olasın. Instagram'dan yazışıyorduk. Abi Mazda CX-5 kanalda ne zaman olacak, ne zaman olacak diye. Çok sıcak, samimi, güzel bir yorumunla çıktım geldim. Hoş geldin. Ayağına sağlık abi. Hoş bulduk, sağ olasın. Arkadaşlar ilk başta Mazda 3'üm vardı ilk aracım olarak. Abimizin videolarını izleyerek Mazda 3 almaya karar vermiştim. Sonrasında kendisinin PowerSense paketi aracı olduğundan dolayı kendime PowerSense bakarken bir anda kendimi CX-5'te buldum. bulduk. Aldıktan hemen sonra zaten kendisine fotoğraf attım. Şimdi de nasip oldu videosunu çekmek. Hoş geldin abi. Ayağına sağlık. Hoş bulduk, sağ olasın. Eti senin, kemiği benim. Vallahi işte İncelemeni bekliyoruz. videoya başlamadan önce şunu dedik. Evet, Türkiye'nin en objektif, en iyi otomobil kanalı olmayı hedefliyoruz ama Mazda'ya karşı da bir aşkımız var. Evet. Bunu da saklamıyoruz ama eleştireceğiz. Eleştirelim abi. Eksiklerini, kusurlarını, neyi var, neyi yok gösterelim herkese. Kesinlikle. O zaman anahtar tasarımıyla başlayalım. Başlayalım. Anahtar tasarımı olarak Mazda 3'ten daha güzel bir anahtarı var. Beğendim. Yan tarafta açma kapama tuşlarımız ve manuel anahtarı da şuradan erişiyoruz. Bunu açtığımızda kapak açılıyor arkadaşlar. Manuel anahtar içeride. Peki nasıl özellikleri var? Aracın yanına yaklaştığımızda kapıları açmıyor. Uzaklaştığımızda kilitlemesi için bazı durumlar var değil mi? Mesela sol tarafı açmamız gerekiyor ki ya da en son sol tarafı kapamamız gerekiyor ki kilitlesin. Değil mi? Böyle yanlış bilmiyorum. Doğru. Tamam. Unutmuş olabilirim bazı şeyleri. Anahtar cebinizdeyken elinizi buraya koyduğunuzda kapı açılmıyor. Düğmeye basmak gerekiyor ve işte manuel olarak normalde kilitlemek istiyorsanız yine düğmeye basıyorsunuz. Şu anda katlama özelliğimiz aktif. Fakat belki dikkatinizi çekmiştir. Çalışmıyor. Mağazalarda kronik bir sıkıntı var arkadaşlar ne yazık ki. Benim aracımda 2 defa motor değişmişti. Bu araçta da aynı şekilde. Bilginiz olsun. Bu özelliği kapatarak belki kullanabilirsiniz. En azından belki işte yarım kalmamış olur. Camları uzun süre bastığınızda açma tuşuna açmıyor. Kapama tuşuna uzun süre bastığınızda kapatmıyor. Sunroof'la ilgili de herhangi bir hareket yok. Benim 2011 model Golf'üm bunu yapıyordu diyenler var. Mağazada böyle. İlginç. Japonlar. Tasarım anlamında C segmentinde tabii ki benim en çok beğendiğim araçlardan biri. Ön taraftaki bu çizgiler harika. Özellikle size şu açıdan göstermek istiyorum. Çok vahşi, çok böyle tarz, farklı bakışları olan bir araç gibi değil mi arkadaşlar? Ben mi öyle düşünüyorum? Mazda'yı çok sevdiğim için mi böyle düşünüyorum? Bilmiyorum. Sedefli kırmızı rengi harika, gerçekten çok güzel. Adaptif led farlarımız, burada bir radarımız, altında kameramız, fıskiyesi bulunmuyor. Paylaşıyorum plakasının hemen altında ne var? Bir yazı var. Jimba Ittai, yani at ve binicisi. Sade güzel bir tasarım var ön tarafta. Böyle abartılmamış. Sanki böyle her şey yerli yerinde gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazarsınız. Hatta sis farları bile küçük tasarlanmış. Sis farlarının da led olduğunu söyleyelim. Ara görüntü de ekleriz Emre Bey gönderirse bize. Evet, göndereceğim arkadaşlar. Gelelim lastiklere. Lastikler arkadaşlar, aracın üzerinde gelen lastikler Toyo Roxace. Okuyamadım böyle. R46 ilginç bir lastik. Lastik ölçümüz 225 55 R19. şöyle bakalım bir malzeme kalitesine. Buralar güzel bir şekilde kapatılmış gibi gözüküyor. Dodikler plastik. Alt tarafta yine plastik yapı devam ediyor. Tabii ki offroad vurgusu da biraz olsun var araçta. Dönüş sinyalimiz 360 derece kamera sisteminin kamerası. Üst tarafta bir açılır sunroofumuz. Arka tarafta balık sırtı antenimiz ve kapının altında devam eden güzel bir kromaj parçamız var. Kapının hissiyatına da bir bakalım mı? Bastım açtım. Size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama kibar bir kapanışı var arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Arka yalıtım biraz daha iyi. Burada böyle ne diyelim biz buna ya? All road garaj söylesin. Arka taraftaki yalıtım biraz daha iyi. En azından plastik değil. İç tarafa daha ses gelecektir. Burada da herhangi bir sıkıntı görmedim. Güzel gözüküyor. Arka tarafa geldiğimizde yine radikal olmayan, güzel çizgileri olan sade bir tasarımı var. CX-5 AWD, yani All Wheel Drive 4x4 olduğunu gösteriyor. Skyactiv G motor teknolojisi hakkında bize bilgi veriyor. Bir adet kameramız ama 2 adet gerçek egzoz çıkışımız var. Bu bizi sevindiriyor. Aracın altına baktığımızda bağımsız süspansiyonu yine Japon araçlarına has güzel
bağlantı elemanlarını görüyoruz. Subaru ile kıyasladığım zaman evet burası biraz daha basit gibi geliyor. Subaru biraz daha karmaşıktı ama tabii ki önemli olan mühendislikteki sadece karmaşıklık değil, iyi çalışması, az parçayla aynı işi yapması. Aracın yerden olan yüksekliği evet şöyle bir yaklaşık 20 santim kadar bir yüksekliği var. 4x4 olduğu için de tabii ki şaftı ve diğer parçaları görüyoruz. Fakat egzoz çıkışları bu aracın arkasında benim en sevdiğim yer oldu arkadaşlar. Anahtar cebimde, araca yaklaşıyorum, ayağımı şöyle uzatıyorum ama zaten fake yani. Zaten yalandan diyelim, fake demeyelim. Ayak hareketiyle bagajımızı açamıyoruz. Burada bir düğmemiz var. Bastık, elektrikli olarak açılıyor. 506 litrelik bir bagaj var. Malzeme kalitesi güzel. Burada kanca karşılıkları olarak kullanabileceğimiz yerler var. Çocuk koltukları için de yine kullanabileceğimiz yerler bulunuyor. 12 volt çıkışımız. Şurada güzel. 2 tane var. O şekilde sol Şunlarda tarafta bak mevcut. malzeme Evet. kalitesi güzel. Burada malzemelik bulunuyor. Buraya ben genelde şey yapıyordum. Yangın söndürücüyü Ben koyuyordum. de bu şekilde kullanıyorum. Kesinlikle. Burada küçük bir malzemeliğimiz bulunuyor. Şöyle kaldıralım. Ya gerçekten şunları beğendim ha. Güzel. Bose müzik sisteminin subwoofer'ı, ilk yardım kiti ve lastik tamir kiti burada bulunuyor. Güzel malzemeler var. Bakalım şöyle bu dursun orada. Alt tarafına Alt tarafına kurcalayalım erişim mı? için bunu açmamız lazım. Açamayız. abi. Evet şurada açamayız ama şöyle gördüğüm kadarıyla alt tarafta yine yalıtımı Keçeler, güzel evet, yapılmış keçesi var. Bagaj perdesi üst tarafa monte edilmiş. O da onunla beraber açılıp kapanıyor. Yükleme anlamında bu kolaylık sağlayacaktır. Açalım hemen. Açalım. Hop. Bu şekilde perdeyi de yerinden çıkartabiliyoruz. Çok güzel. Madem perdeyi çıkarttık, koltuklarımızı da yatıralım mı? Hadi abi. Hadi yatıralım. Buradan sağ taraftan çektik. Hop yattı. Orta ayrı yattı. Oo. İstediğiniz takdirde sadece ortaya da yatırabiliyorsunuz bu taraftan. Evet bu Mazda'nın bir farkı oldu sanki. Evet güzel. Orta sırtlığın ayrı olarak yatmasının güzel yanı tabii ki burada mesela kayak takımınızı veya uzun eşyalarınızı taşıyabilirsiniz. Şöyle bir yorum yazmıştı arkadaş. Abi ben oraya merdiven koyuyorum. Kayağa gidemiyorum demişti. İnşallah gitmekte nasip olsun diyelim. Ne diyelim? Merdiven veya kayak takımını ekleyip 4 kişi seyahat edebilir bu şekilde. Bagajı tamamen yatırdığımızda güzel bir alan oluşuyor. Burada bakayım şöyle bir küçük bir eşik var. Çok fazla büyük bir eşik yok. Fakat kullanışlı güzel bir alan var. Bagaj aydınlatma ışığı da üst tarafa konumlandırılmış. İçeride bir bagaj aydınlatmamız bulunmuyor. Peki bu yeterli mi sence? Değil. Değil. İşte kullanıcının deneyimi ne kadar önemli. Buradan bagaj yükseklik ayarımızı da yapabiliyoruz değil mi? Evet. İstediğimiz ayarı yapıyoruz. Şimdi kapı ile ilgili bir durum vardı. Sen ondan bahsettin. Evet. Onu hem anlatalım hem gösterelim. Kapılarımız şu an açık. Kapılarımızı Kapattık. kapattık. Bagajımızı da kapattık. Kapattık. Aracı uzaklaşmadan kilitlemek istiyorsak, anahtar cebimizdeyken uzaklaşmadan kilitlemesini istiyorsak Hı. burada sağ altta bulunan kilitleme tuşuna bir kere bastığımızda aracı otomatikman kilitliyor gördüğünüz gibi. Bu kilitleme tuşu ayrı bir yerde. Evet, ayrı bir yerde. Ayrı bir yerde sağ tarafta. Sadece Bagaj açma kilitlemek düğmemiz için işe yarıyor. neredeydi? Şurada. Burada Mağazanın bagaj- altında. Burada bir ekstra kilit düğmemiz var. Bastığımız zaman aracı kilitliyor zaten. Kilitliyor, manuel olarak Stoplardan da kilitliyor. gördüğümüz gibi aracı hiçbir şekilde açılmıyor. güzel. Güzel bir özellik. Kapı eğer açık olursa ne olacak o esnada? Uyaracak mı beni? Örnek veriyorum, şu şekilde kapıyı açtık. Tamam kapı Anahtar açık kalsın. cebimizde. Kapı Ben açıkken buradan kilitlemeye oradan bastım. üçlü Evet. bir şekilde Uyarıyor. seri bir şekilde Kapıyı uyarı kilitleyemedim geliyor. diyor. Gayet güzel. O zaman hadi bir sıkışma testi yapalım mı? Yapalım. Yapalım, suyumuzu da içelim. Daha önce sıkışma testi yaptın mı? Hayır, yapmadım. İlk defa olacak. O zaman deniyoruz. Kapanması çok hızlı değil. Çok da iyi değil. Evet. Çok da iyi değil. Güzel. Takipçi araçlarını test etmenin de böyle güzel yanı var. Aynen. İstediğin Yani- gibi eleştirebiliyorsun. Biz aldığımız araçları da test ediyoruz Evet. böyle. Sıkıntı olmuyor da. Peki farklı bir noktadan denesek? Deneyelim. Daha yukarıdan mı deneyelim? Evet, şu Hadi bölgeden yukarıdan deneyelim. Elin en Allah korusun. Şöyle şuraya koydum. Oo burada daha da ezdi. kötü. Evet. Neden biliyor musun? Yük Boşluğu çarpı falan. yük kolu ya. Buradaki yükü daha rahat algılıyor. Evet. Fizik. Peki bir şey daha ekleyelim mi? Aracın dışıyla ilgili. Ekleyelim. Ekleyelim. Tabii ki bunlar arkadaşlar kullanıcı deneyimleri çok önemli. Bazen ben unutabiliyorum. Bakın burada sileceklerin ısıtması var, rezistansı var. Özellikle kış Orayı bir aylarında. silelim, dur. Silmeyelim ya o kadar takılmazlar. Dur gel. Özellikle kış aylarında sileceklerin yapışmasını önleyecektir. Head-up display'imiz burada arkadaşlar. Ön camda bir de kameramız var. Ön camda rezistansımız sadece bak şu hatlarda var. Evet ön tarafta her yerde yok. Eski Mazda 2. jenerasyonda hatırlarsın Mazda 3'te ön camda rezistans vardı. Evet.
Depo 52 litre oradan açılmıyor. Oradan içeriden açılmıyor. kilitli. Evet, tam bir Japon klasiği. İçeriden kolu İçeriden çekmemiz kolu gerekiyor. çekmemiz gerekiyor. Ops, benim dizler kötü ya. Çat çat gidiyor. Hocam orayı da bir silelim. Silmeyelim ya. LPG takılıyor mu? Yok, UTTS sistemi eski sahibi takmış. Ha. Taşı tanıma var. LPG Mazda'ya uyumlu değil arkadaşlar. Gelelim arka yaşam alanına. Boyum 1.85. Biraz da kilo verdim ha. Baş mesafesi yeterli. Diz mesafesi yeterli. El tutamağı 4 tane var. Güzel bir yere konumlandırılmış. Şöyle kafamı falan vurmuyorum. Sunroof değil de böyle kocaman bir cam tavan olsa. Hani 2026 modellerde bunları görüyoruz ya. Sunroof güzel ama böyle arka yolculara çok hitap etmiyor. Çok az bir şey görüyorsunuz. Ön taraf için belki daha iyi olabilir diye söyleyebilirim. Perde gitti. Ana güzel. Perdeliği tam oturtamamışız arkadaşlar. O gitti, bir an korktum valla. Arka tarafta 2 tane ışıklandırmamız var. Malzeme kalitesi. Unutmadan söyleyeyim. C segmentinde en iyi malzeme kalitesi olan araçlardan biri. D segmenti araçlarında göremeyeceğiniz neredeyse bir malzeme kalitesi var. Malzeme kalitesi anlamında beğendim. Tabii ki eksikleri var. Havalandırma çıkışımız var. Ayarımız var. Fakat burada bir USB-C çıkışımız yok. Diyecektim ama demeyeceğim. Çok harika bir kol dayamamız var. Kaldırıyoruz. İçi ses yapmaması için kaplanmış ve USB-A bağlantısı var. 2020 model olduğu için bunu tabii ki kabul edeceğiz. Buradan kablolar çıksın diye bakayım, bir şey yapmışlar mı? Yapmışlardır herhalde. Yapmışlar, evet. Şu kenarlardan da kablolar Var, çıkıyor. var. Buraya tablet koyabiliyorsunuz. Termosu da güzel bir şekilde tutacağını düşünüyorum. Deneyelim ama. Benim burada ufak bir eleştirim olacak. Lütfen. 5 kişilik bir yolculukta bu kolçağı açıp nasıl telefonu arkadaki şarj edecek? Bu bir soru işareti oluyor. 5 kişi, aslında bu arabalar 4 kişi için tasarlanmış ya. Evet ama doğru söylüyorsun. 5 kişi olduğun zaman ne yapacaksın? O zaman neden 3 tane emniyet kemeri var? 4 kişilik Doğru, tasarlandıysa. doğru. Ya işte standart. Çok doğru bak. Çok güzel tespit. Harika. Evet. Daha iyi olabilir. Çok iyi değil. Arkada her iki tarafta da cebim var. Büyükçe bir şaft tünelim var. Onu da söylemesek olmaz. Ortada nasıl yolculuk yaparım? Şöyle geldim. Evet, ortada da çok iyi değil. Orta segment diyelim. Burada bir askılık var. Onun haricinde başka da bir şeyimiz, sırtlıkların ayarını yapabiliyoruz. Nereden yapıyoruz? Şu yan tarafta. Evet, diklik ayarını yapabiliyoruz. Bir diğer güzel detay, biz koltukları katladığımızda emniyet kemerleri takılmasın diye tekrar geriye geldiğimde şurada üst tarafta emniyet kemerinin tutması için güzel bir parça var arkadaşlar. İnce detaylar bunlar. Isofix bağlantıları için herhangi bir kapaklı tasarım yapılmamış. Emniyet kemerleri de içeride. Eğer burada mesela işte yatmak, uzanmak isterseniz bir yerinizde batmayacaktır. Normal ayarı bu şekilde arkadaşlar. Dik yaparsanız da nasıl olacakmış? Evet, dikte böyle olacakmış. Böyle değil. Çok böyle aşırı da dik değil yani. Bagajı biraz daha genişletmiş olursunuz. Malzeme kalitesi arkada yumuşak plastik. C segmentinde her zaman bulamıyoruz. Ahşap güzel bir desen var. Altında kromajı var. Gayet güzel. Yumuşak, yumuşak, yumuşak. Elime attığım her yer yumuşak. Çok da büyük olmayan bir cebimiz var. Fakat 1 litrelik sular buraya sığacaktır. Kapı kolu tasarımını da beğendim. Tek tuşla açabiliyorum. Tamamen açılmıyor. Arka tarafta tek cam var. Ön tarafta çift cam olabilir. Aldım sıkışma testi. Güzel bir şekilde tespit etti ve cam demişken ön tarafa gelelim. Ön tarafta da hafızalı koltuğumuz yok fakat elektrikli koltuğumuz var. Ön cama baktığımızda çift cam yalıtımı var. Bu bizi mutlu ediyor. Hadi bu sefer böyle yapalım. Arkayla aynı. Güzel malzeme kalitesi. Dikişler hoş. Burada her yer yumuşak. Burada bir el tutamağımız var. Burada bir plastik parça var. Bu parça bazen çıkabiliyor. Ama seninki güzel yapıştırılmış. Dikkat et buna. Herhangi bir keçe, yalıtım yok. Fakat Bose müzik sistemimiz bulunuyor. Hocam altta da plastik var bu arada. O da plastik. Hangisi? Elinize attığınızın altı. Alt. Oradan. Çıkartın onu. Ha, burada da plastik varmış. Bak bunu Evet. bilmiyordum. Bu da böyle çıkıyor. Keşke burada işte şey yapmış olsalar değil mi? Keçe. Keçe yapmış Evet. olsalar. Kapıyı açtığımızda harika bir pedal seti bizi karşılıyor. Direksiyon mafsalı güzel bir şekilde kapatılmış fakat çok eğilirseniz o beyaz malzemeleri görüyorsunuz. O güzel gözükmüyor. Ama eğilmezseniz zaten bir şey görmüyorsunuz. 2 hafızalı, elektrikli, bel desteği de elektrikli olan koltuğumuz var. Bose müzik sistemi burada da var. Burada da var. Tabii ki burada da var. Harika güzel bir ekranımız var. Orta taraf dijital. Yan tarafa geldiğimizde kamera açıları ne yazık ki iyi değil arkadaşlar.
Bu şu anda hangi kamera? Ön kameramız. Aldık arkaya. Arka kamera görüntüsü de bu şekilde. Direksiyonu çevirdiğimizde nereye gideceğimizi gösteriyor. Fakat tak diye vuruyor. Tam bir Japon. Şurada bir esneme istiyorum yani. Olsun istiyorum tüm araçlarda. Vitesimiz için kulakçıklarımız var. Kullanışlı, güzel bir setimiz var burada. Sol taraf multimedya, sağ taraf hız sabitleme sistemiyle ilgili. Ama yine bir Japon klasiği hastalığı. Buraya adam çubuğu koymuş. Niye koydun sen bunu? Sebebi şu, parlaklık ayarını buradan yapabiliyoruz. Bir de buradan kilometreyi sıfırlıyoruz. Bastık, kilometre değişiyor ama. Hocam infodan yapılıyor. Infodan yapılıyor. Aynen. Infoya geldik. Infoya geldiğimizde infodan değiştirebiliyoruz onu. Trip Evet. 1, trip 2 burada. Trip 1, trip 2. Trip 1'e gelelim. Trip Tamam. A, trip B. Trip A, trip... Infoya basılı tuttuğumuzda sıfırlıyor. Bu ne işe yarıyor o zaman? Hiçbir işe yaramıyor o kadar. Bu parlaklık ayarı yapıyor diye Evet, biliyorum. sadece Evet. Ana parlaklık. sırf bunun için var. Evet. Ana. Sıfırlama info tuşunun üzerinden Ha, yapılıyor. infodan yapılıyor. Tamam ben... Ya ilginç ya. iStop ışığın yanıp sönüyor. Aküyü Bataryası, değiştirdiğim aküsü değişti. Servise Kodu gidip silinmedi. Evet. Evet, servis sıkıntısı var çünkü. Her Evet. yerde yok. Trabzon'a yolum düştüğünde onu halledeceğim. İnşallah. Malzeme kalitesiyle devam edelim. Şimdi head-up display'im birazdan gelecek. Üst taraf yumuşak, yumuşak, yumuşak. Buralar yumuşak. Burada güzel bir plastik malzememiz var ama ahşap deseni hissi veriyor. Buradaki parçalar yine güzel tasarlanmış. Buralarda yumuşak, çok sert değil. Alt taraf genelde daha sert. Dizimizi dayadığımız yerler deriyle kaplanmış. Bu uzun yolda çok rahatlatacaktır bizi. Sürüş modlarımız var. Onları ayarlayabiliyoruz. Şöyle vitesi F'ye aldık. Spor ve normal. Arazi modu için de şuradaki düğmeye basıyoruz. Sağ tarafta ikazımız çıkıyor. O zaman 4 çeker sistem biraz daha etkili oluyor. Evet. Start stop düğmesi burada. Daha güzel bir konuma konumlandırılmış. Vites tasarımını beğeniyorum. Sola çektiğinizde, D'yi aldıktan sonra sola çektiğinizde, ileri ittiğinizde vites küçültüyor. Geri çektiğinizde vites arttırıyor. Tam olması gerekeni yapıyor. Buradaki malzemelerin hissiyatı çok güzel. Buradaki malzemelerin hissiyatı da çok güzel. Dokunmatik düğmeler harika. Ön tarafta koltuk soğutmamız da var. Koltuk ısıtmamız da var. Biz soğutmayı açtık. Evet. Arka tarafta koltuk ısıtıcımız veya Yok. soğutucumuz Yok. yok. PowerSense Plus paketlerinde arka iki koltukta ısıtma mevcut, direksiyon ısıtma mevcut, tavan döşemesi de onlarda gri. PowerSense Plus paketlerde Evet. bunlar geliyor. Burada olmayan düğmelerimiz var ama olmaması bile bak hani göze çarpmayacak şekilde hani Evet. fakir tuşu yapmamışlar. Aynen. O hoşuma gitti. Kararan fakat çerçeveli bir dikiz aynamız var. Gözlüğümüz, iç Flop tarafı güzel, kaplamalı. flop kaplamalı. Işıkları buradan açıp kapatabiliyoruz. Sunroof'u buradan açtığımızda perdeyi beraber açıyor. Kapattığımızda perdeyi kapatmıyor. Perdeyi ne yapacağız? Elimizle kapatacağız, açacağız. Açtığımızda da bir karıştan biraz daha fazla bir alan var. Çok büyük bir sunroofumuz yok ama Allah'tan var. Aa bak burada malzemelik var. Evet. Buradan Güzelmiş. şey de var hocam. Bir kere Tilt üstüne yapabiliyoruz değil mi? bastığında tilt yapabiliyorsun. Ha, evet arka bir defa yukarı bastırıyoruz o zaman Evet. tilt yapıyor. Evet. Evet o da güzel. Kullanılıyor çünkü. Evet. Işıklandırmamız var. Bu şekilde çalışıyor. Çektiğimizde uzamıyor ve buradan ışık gelebiliyor. Neyse ki biz bayrağımızı gördük. Bizi mutlu etti. Aynısı sadece bir eksikle burada da var. Şuraya gelelim. Apple CarPlay için kablonu Evet. kullanıyorsun. Termosluğumuz var. Güzel de Mazda şeyleri almışsın sen oraya. Hem ses Evet. yapmaz. Koyduk. Evet. Çok başarılı değil. Ses yapar bu uzun yolda tıkır tıkır. Hocam sizin biraz daha büyük bir Benim termosa termosu geçmeniz değiştirmem lazım gerekiyor. herhalde. Hayır bu benim standardım. Açtık. Burada güzel bir malzemeliğimiz var. İşte kablo şuradan geçiyor ki Apple CarPlay'in kablosu. evet sıkıntı olmasın. Apple CarPlay'imiz bulunuyor. 12 volt çıkışımız var burada. Bunu alıp şöyle baktığımızda bir tane en azından ses yapmaması için bir malzemeliğimiz var. Termos sığar fakat soğutmamı özelliğimiz bulunmuyor. 2 tane USB çıkışımız var. Birini Apple CarPlay'e bağlayıp diğerinden de şarj edebiliyoruz. Bir adet AUX ve bir adet hafıza Ha, kartı. Yani evet. navigasyon girişimiz mevcut burada. AUX'in girişi de bulunuyor eski sistemler. Navigasyonun da yani harita sisteminin de Mazda'nın orijinal navigasyonu. kendi orijinal sistemi. O da burada. Fakat Apple CarPlay varken bunu Evet. zaten pek fazla kullanmayacaksınız. Neden kullanmıyoruz? Çünkü güncel trafik bilgisini alamıyoruz arkadaşlar. Buralar piyano siyahıyla kaplanmış. Burası böyle açık.
herhangi bir kablosuz özelliğimiz bulunmuyor. Burada bir 12 volt çıkışımız var. O da burada bulunuyor. Buradaki düğmeleri kullanmak gerçekten hoş, güzel. Kendi Mazda 3'ümden biliyorum. Favori tuşlar atayabiliyorsunuz. Ses açma kapama gayet güzel. Yolcunun da erişimi var burada. Zaten biz genelde ne yapıyoruz? Şuradan kullanıyoruz. Evet. Yolcu da buradan kullanıyor. Auto hold özelliğimiz var. Sürüş esnasında bahsederiz. Hissiyatı güzel. Kemikli bir geçişi var. Torpido gözünü çok az açalım. Evet. Işıklandırmamız yok. Ama kaplı. Evet. Ne kaplı? Flock kaplı. Flock kaplı. Ya çok ilginç değil mi arkadaşlar? Yani ışıklandırma nasıl olmaz? Tabii ki soğutma da yok. Kapattık. Ha, en azından amortisörü var. Evet. Ay, tabii ki olacak. Buradaki menülerden hemen şöyle kısaca bahsedelim. Hocam bu önünüzde bir araç yaklaştığında veya Sürüş modu. direksiyon dokunman gerektiğinde uyarı çıkan mod. Burada servise kalan kilometre, benzin göstergesinin kalan sistemi. Bu herhangi bir arıza varsa şu anda akü değiştiğimiz için Evet. bizde bir arıza mevcut. Bu normal analog bir şekilde kullanımı gösteren Trip A ve Trip B olacak şekilde menümüz mevcut. En favori menüm de bu. Öyle mi? Önümüzdeki Ben de. aracı, arkadan gelen araçları hem burada aynı şekilde görebiliyorum hem Hem head-up de display'de head-up görebiliyorum. display'de görebiliyoruz. Eklemek istediğim bir şey var mı? Menüler biraz yavaş. Yavaş, evet. Apple CarPlay'de oldukça kullanılabilir. Burada ayarlar kısmında da aracın sesiyle, Adapt Display ile alakalı, ekran görüntüleriyle, güvenlikle alakalı burada istediğiniz gibi. Ben Evet. mesela kapıların kilitlenmesini vites değiştirdiği esnada yapmasını isteyecek şekilde ayarladım. 360 View'in görüntülerini işte bunları bu şekilde Türkçe İngilizce karışık bir şekilde bir Evet, menü bu. maalesef. Doğru Biraz bak, güzel. o problem. Distance recognition yani mesafe tanımlama sistemi, bunlar hiç güzel yani çevrilmemiş daha doğrusu, Evet, yani öyle çevrilmemiş. bırakmışlar. Bose'nin burada Autopilot Center Point sistemleri, işte saat sistemleri, ayar sistemleri. Burası güzel kullanışlı ama biraz demode kalmış durumda ekran. Tabii. Apple CarPlay ile biraz daha iyileşiyor Apple CarPlay'e de güncelleme geldikçe. Onu da detaylarda gösteririz. Peki o zaman şöyle bir motoru kapatalım. Herhangi bir karşılama var mı diye baktım. O güzel bir uğurlama var. iStop'ta ne kadar yaktığını gösteriyor. Uğurlamasını yapıyor. Şimdi bir de çalıştıralım. CX-5 yazımız geldi. Güzel. Evet. Şık. Hemen kameraları açıyor ama ya kameralar 1900 demeyelim. 2000'lerin başı. 2000'lerin başı. 2000 Çözünürlük evet. düşük, evet. Çok düşük. Buradan 20 kilometreye kadar hıza manuelde istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz ama tabii yetersiz bir durumda şey olarak. Evet. Bu arada mesela burada şunu kamera da- açılarını buradan da kendimiz değiştirebiliyoruz uygun koşullarda. şunu da ekleyelim. Mesela menüye geldik. Kabul ediyorum diyelim. Menümüz aslında dokunmatik. Hayır diyelim. Fakat 10 kilometrenin üzeriydi sanırım, değil mi? 20 20 kilometre mi? diyebiliyorum ben. 20 kilometrenin üzerinde Dokunmatik dokunmatik devre dışı kalıyor. Evet. Haydi o zaman stop edelim motoru. Ondan sonra tekrar çalıştırırız. İnşallah amortisör vardır. Yok. Biliyorum ya olmadığını. Ağır zaten. Gerçekten mesela kadınlar için Çok büyük zor. sıkıntı. Evet. Ağır, bayağı ağır. Ah! Nereye koyacağız lan seni? Hocam sağda içeride. Heh, şurada. Amortisör istiyor ve fazla açılmıyor. Yeterli mi? Yeterli. İlk neyse belki de bu kadar açılması iyidir diyelim. Şimdi motordan bahsedelim. 2 litrelik 4 silindirli bir motorumuz var. Atmosferik bir motorumuz var. Turbo beslememiz yok. Fakat atmosferin o doğrusal güç vermesini yaşıyorsunuz. 165 beygir, 241 miydi ya torku? Unuttum ha. 200 Kopya çektiğimi gösterme. 213 Nm torkumuz var. 4000 devirde veriyor. Düşük bir devir. Maksimum gücünü de 6000 devirde veriyor. Sıkıştırma oranı 13'e 1. Yüksek bir sıkıştırma oranı var. Diğer benzinli araçlara göre biraz fazla olduğunu söyleyebiliriz. Skyactiv G teknolojisi biraz daha farklı bir teknoloji. Zaten biliyorsunuz güncel motorlarda Skyactiv X teknolojisine geçildi. Bu teknolojide güç gereksiniminiz çok fazla değilse bujiler ateşleme yapmıyor arkadaşlar. Sıkıştırma ile birlikte motor ateşlemesini yapıyor. Dizel motor gibi çalışıyor ama Türkiye'ye gelmedi. Zaten firma komple çekti gitti. Hadi bakalım içeride neler varmış görelim. Buralar güzel bir şekilde kaplanmış ve yumuşak. Güzel bir malzeme. Üst tarafta yalıtımımız var. Yan taraf güzel bir şekilde kapatılmış. Arka tarafta yine yalıtım malzemelerimizi görüyorum. Burası da gayet nizami. Bence burada en büyük eksik Amortisör Ankara'nın kapı. çubuk ilçesi. Amortisörü olmuş. Hava girişimiz burada. Hava filtremiz burada. Çalıştıralım. Bir gaz ver. Bir sesini de duymuş olalım. Evet. Sessiz bir motor. Şu an gelen ses zaten klimanın sesi. Bir üst devirlere çıkalım. Klimayı kapatalım istersen. Kaç bin devre kadar çıkıyor? Oo. Arkadaşlar mikrofonu buraya koyduk.
Nasıl bir ses elde edeceğimizi bilmiyoruz. Şimdi kontrol edeceğiz. Güzelse yayınlayacağız bunu. Araç fan açtı arkadaşlar. Onun sesi, egzozdaki hoparlör şu an orada yok. Ses de bu şekilde. Bakalım ses yalıtımına. Fanın sesi iyi geliyor ama ya. Motor sesinden çok fan sesi var. Hadi sürüşe geçelim. Şimdi gelelim en sevdiğimiz kısma. Yani sürüş kısmına. Buraya kadar arkadaşlar izleyip abone olmadıysa çok ayıp değil mi? Evet. Vallahi ayıp. Abone olup like'ları atalım. Mobilden izleyenler de hype puanlarını bize saklasın. Hype puanlarını bize saklasınlar. Emniyet kemerimize her zaman bağladık. Sosyal sorumluluğumuzu yerine getirdik. Start stop düğmemize bastık. Güzel bir ekran bizi karşıladı. Güzel selamlamalar yaptı. Klimamız otoda kalsın. Çift taraflı zaten senkronizasyonda şöyle açtığımız zaman terledik ya. Terledik. Evet. Vallahi terledik ya. Rize'nin sıcak havasına Rize'nin denk geldik. sıcak havasında korktuk, acaba yağmur mu olacak, işte öyle mi olacak, böyle mi olacak diye. Çok şükür herhangi bir sıkıntı olmadı. Şimdi hemen görüşle başlayayım. Arkada güzel bir görüş var. Evet. Gerçekten yani son zamanlarda test ettiğim en güzel arka görüşü olan C-SUV araçlardan biri. Aynalar büyük, bayağı büyük. Evet. Sıkıntı yok. Belki bunlar ses anlamında sıkıntı yapabilir. Ön tarafta da görüş gayet güzel. Koltuğum, ben en altta severim. Koltuğumu da ayarladım. Hafiften evet ayarlarım çok fazla bozulmadı. Emniyet kemerimi taktığım için vitesi D'ye aldım ve gaza bastığımda park freni otomatik olarak bırakacak. Ama bunu bir alışkanlık yapmıyoruz. Evet. Çünkü her defasında orada bir sürtünme oluyor. Bastık, indirdik ve devam edelim. Çözünürlük hareket halinde de böyle. Gerçekten çok kötü. Herhalde C segment kendi yılının araçlarını bile düşünsek en kötülerinden biridir. Bir de son anına denk geldiği için bu şekilde kalmış olabilir. Çünkü 2021'de hem makyaj hem kasa değişikliği gördüğü için orada çok daha iyileştirmeler mevcut. Ondan da yani Türkiye'de ikinci el piyasasında bulmak pek mümkün değil. Hatta şu anda ilanda bir tane var. Onun da yüksek hasarı var tabii şu anın tarihiyle. Bugün günlerden neymiş? 13 Haziran 2026. Hocam bir infoya basalım. Ekranımız değişsin. Infoya bastık. Evet. Ekranımız değişti, geldi. Bu arada head-up display geldi. Fakat polarize gözlük kullanmamak lazım. Gözükmüyor. Gözükmüyor. Sürüş modumuz şu anda normal. Spor'a almadık henüz. O şekilde devam edelim. Bir de Trip A'yı şimdi ben sıfırlayayım. Trip B sıfırlıydı Trip B'yi hocam. sıfırdı. Evet. Trip B'yi sıfırlayayım çünkü 0.2 kilometrede 99.9 litre yakmışız. Neden? Olduğu Klimadan yerde dolayı. Klimadan çalıştığı için. Adaletsiz bir şey olmasın. Bastık. Sıfırladık. Direksiyon Mazda 3 direksiyonuyla birebir aynı. Evet. Şu dikkatimi çekti. Sen kullanırken de öyle. Yani buraya gelirken de öyleydi. Çok düşük devirlerde tutuyor. Yani 1500 devirlerde Evet, falan gidiyor evet, araba. çok düşük devirde kullanımı sağlıyor. Ekonomi sağlıyor mutlaka. Evet. Sen şimdi Rize'de bu aracı kullanıyorsun. Arada illaki şu yukarılara, tepelere de çıkıyorsundur. Benim tamamı yayla yolları olsun, işte sürekli Ayder'e gitme vesaire gelme, şehir içi ortalama olsun 8 litre bandında. 8.2. Son 2164 kilometre. Evet, o aküyü değiştirdikten sonra ondan öncesi de 7.8-7.9 civarındaydı. Aracı aldığımdan beri 10.000 kilometre oldu, bir seneyi aştı. İstanbul'dan gelirken yaklaşık ortalama 6.5 litreye kadar düştü. 110 kilometre ortalama bir hızla. Çok iyi. 2000 motor olmasına rağmen verimli bir motor. Evet. Mazda'nın iddialı olduğu bir motor arkadaşlar. Kastın mı az yaktırabiliyorsun, bastın mı da 2000 motor gerçekten yaktığını hissedebiliyorsun atmosferikte özellikle. Güzel, o zaman fazla kastırmayacağız. 6 ileri oranlı bir şanzımanımız var. Yine Mazda'nın kendi yapmış Evet. olduğu bir şanzıman. Skyactiv teknolojisiyle üretilmiş bir şanzıman. Geçişleri çok güzel arkadaşlar. Özellikle birinci, ikinci vites geçişleri çok güzel. Buradan kulakçıklarla komuta edebiliyoruz. Ettiğimizde bakın şurada manuel 4, manuel 3 gösteriyor. 2'ye kadar aldım. Tam gaz bastım. Siz vites değiştirmezseniz kendisi değiştiriyor. Drive'da manuele çektiğimizde vites değiştirmeyi kendine veriyor. Spor moduna da aldığımızda. Şöyle yapalım hemen. Spora modunda. aldık. Manuele aldık. Vitesimi şöyle bir düşüreyim. Biraz daha düşürdüm. Bastığımda şimdi vites değiştirmeyecek mi? Yok. Bakalım. 6500'e kadar götürüyor. Götürüyor. Dibine kadar. Evet. Yani kırmızı sağda Evet. dı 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 yapmıyor. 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 Motoru korumak için Evet. yapmasın zaten. Hararet göstergesi çok şık, çok yerinde. Okunaklı. Yakıt Sürekli göstergesi gözünün yine önünde. orada. Her şey gözünün önünde. Anlık tüketimi soldaki barlardan takip edebiliyoruz. O mavi çizgili Şurası, olan evet. soldaki bar Ortalamayı gösteriyor. Tamamının ortalamasını gösteriyor. Evet, ben bastığımda Tripa'daki. dolan şu an ekran 20 litrenin üzerine çıkan ekran anlık tüketimi olarak gösteriyor. Buradan da yine tüketim verilerini
erişebiliyoruz. Şuradan geldik. Mazda'ya geldiğimizde, yakıt ekonomisine geldiğimizde bunlar çok kullanışlı arkadaşlar. Evet. Burada son 5 dakikadaki ortalama tüketimimizi gösteriyor. Burada da daha önceki her sıfırladığınızda bunlar güncelleniyor. Evet. Şunlar hep dakika arkadaşlar. 60 dakikaya kadar. Bunlar daha sonra böyle film şeridi gibi işte kayıyor. En baştaki marşa bastığımız andan itibaren. Bu marşa bastığımız andan itibaren 100 kilometre gidersek 100 kilometredeki veriyi otomatik olarak çıkartıyor. Bir de burada en önemli husus göstergede ve head-up display'de tabela okuma olduğu için tabela okumadan görebiliyoruz. Şu anda mesela 110 kilometre saat olarak gösteriyor tabela okuma. Tabela okuma sistemimiz de var. Şimdi ben şuradan bastım moduma. Hocam infodan ilk önce asistan bölümüne Info'ya gelelim. bastım. Bir daha gelelim. Asistana geldim. Buradan on off yaptığımız zaman nereden görüyoruz? On off yaptığımızda orada bir sayaç çıkıyor. Sayaçtan sonra set 1, set eksi, set artıdan Evet. ayarlayıp Ayarlıyoruz. Tamam, gördüm, güzel. aktif şekilde yapabiliyoruz. Şuradan da yakınlığını, mesafemizi uzaklığını. ayarlıyoruz. Sol arkamda mesela şu anda araç varmış. Burada head-up display'de gördüm. Tabela 110, onu gördüm. Şuradan her basışımda tek tek artıyor. Uzun süre bastığımda 10 artıyor. 90'a aldım. Onu buradan ekrandan da görebiliyorum. Ama head-up display varken ben oraya niye bakayım? Evet. Değil mi? Mazda mühendisleri çok güzel bir adaptif hız sabitleme sistemi yapmışlar. Ben Mazda 3'ünden biliyorum. Bakın arkadaşlar, şu an 70'te gidiyorum ve 80'e alacağım. Aldım. 10 kilometre arttırdım. Bakın çok fazla devir artmıyor. Kademeli şekilde gidiyor. Bir anda yüklenmiyor. Yakıt akışını evet arttırmıyor. Fakat şimdi tekrar 70'e alalım. 70'ten bu sefer 100'e alalım. Aldım, 100'e bıraktım. Bu adamın acelesi var diyor. Ne yaptı? Daha hızlandı. hızlı bir şekilde, daha fazla yakıt akışını vererek bunu yapıyor. 100'e geldiğinizde, yaklaştığınızda 97'ye, 98'e hızlanmasını yavaşlatıyor. 99'da biraz bekliyor. 100 olduğunda böyle araba hani böyle bir kafa sallar bir şey yapar ya, onu asla yapmıyor. Peki yavaşlama nasıl oluyor? Onu da gösterelim. Aldık 90'a. Eğer ihtiyaç varsa kırmızı ışıklarını da yakıyor. Bakın 91'de yakıtı vermeye başladı. Ben onu hissettim mesela. 91'de yakıtı vermeye başladı. Niye? Şöyle bir kafa sallamayalım. Ben daha iyisini görmedim diye böyle bir iddialı cümle kullanmayayım ama bu teknoloji 2018 model Mazda'da da var. Evet. 2016 model Mazda'da da var. Gerçekten çalışılmış bir sistem. Aynı zamanda viraja hızlı girersek hızını da düşürüyor. Fakat bu şu anlama gelmez. Ben her viraja girerim, arabada nasıl olsa hız düşürüyor. O zaman yanılırsınız arkadaşlar. Aracımızda hız sabitlememiz var. Hız limitleme var. Hız limitlememiz var. Onu da buradan mod olarak ayarlayabiliyoruz. Hız limitleme de çok güzel. Fakat şeritle ilgili ortalama sistemimiz yok. Yani şeridin eğer içinden çıkarsam direksiyona müdahale ediyor. Bak süratini de düşürdü bu arada. Dikkat ettin mi? Evet. Şimdi sola yanaşıyorum. Aracı gördüğü için muhtemelen az önce onu yaptı. Bunun kademesi de var. Hani siz çok rahatsız edici bir boyutta oluyorsa daha düşük kademeye alıp direksiyon müdahalesini bir tık düşürtebiliyoruz. Kesinlikle. Ben sert müdahale yapmıştım. Özellikle uzun yol yapıyorsan sert müdahalede kullanmanı tavsiye ederim sana. Önümüzdeki aracın arkasına geldik. Mesafemizi uzuna ayarladık. Devam ediyoruz. Adaptif hız sabitleme sistemi de genelde güzel çalışıyor. Virajlarda bazen çok iyi algılamadığı oluyordu Mazda 3'te. Bunda durum nasıl? Şeritlerle alakalı bir durum var. Ülkemizin şeritlerinde biliyorsunuz bazı noktalarda hani belirgin oluyor, belirgin olmadığı noktalar var. Ben birazcık da buna bağlıyorum. Bazı yerlerde düzgün çalışmıyor ama çok güzel çalıştığı yerler de oluyor. Mesela bulunduğumuz noktada şu çapraz şeride gördüğü oluyor yani. Genel anlamda eğer yol iyiyse Genel anlamda başarılı ama Başarılı. yardımcı olarak kullanmak lazım. Bence tamamen ona emanet etmemek gerekiyor. Evet. Bu hangi araç olursa olsun ben öyle düşünüyorum. kesinlikle şerit ortalama sistemi olsun isterdim. Evet, ben de isterdim bunu. Zamanında bunu yapanlar var, yani 2020 yılında bunu yapan araçlar var. Bu araçta senin en çok sevdiğin şey ne diye sorsam? Her marşa bastığımda çalışacağını biliyor olmak çok güzel bir şey. Hani Japon aracının vermiş olduğu. Bir de içindeki kaliteyi çok beğeniyorum. Koltuklarından dokunduğun her yerin veya seyahat ederken sol dizinin yumuşak bir yere değip sağ dizinin yumuşak bir yere değmesine bayılıyorum. Onun haricinde uzun yolda keyif alıyorum. Yaylaya çıkarken keyif alıyorum. Kısa mesafelerde keyif alıyorum. Arabaya binmek için biniyorum yani. Değil mi? Gitmek için, bir yerlere gitmek için değil. Güzel, çok güzel. Zaten işte Jinba Ittai at ve binicisi ya. Şuraya oturduğunuzda her şey elinizin altında, kumandalar elinizin altında. Zaten ben buna dokunmatik olarak hani kullanmam bile yani. Evet. Şurası o kadar güzel ki arkadaşlar. Kendim de yıllarca
kullandığım için bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Apple CarPlay menümüz de bu şekilde. Evet, Apple CarPlay'den de bir istersen bir müzik açalım. Müzik performansını da bir değerlendirelim. 97.5. Daha ilerini gördük. Çok açık söyleyeyim. Bose müzik sisteminin biraz daha iyi olmasını isterdim. Sanki böyle Mazda 3 daha iyiydi diye hatırlıyorum ben. Olabilir hocam, bilmiyorum. Benim kullandığım Mazda 3 refleks paketi, onda Bose yoktu. Yoktu aynen. Açıkçası bir önceki şarkıda da seninle gelirken test ettik ya. Beni çok tatmin etmedi. Böyle hani şöyle tatmin etmedi. Mükemmel bir Bose değil. Mazda 3'teki Bose müzik sistemi bence değil. Rakamlar da ortada, 97.4. Kötü değil ama çok da iyi değil. Güzel yanı şu. Son seste dahi harika bir ses veriyor. Seste bir bozulma yok. Dolu dolu, dolgun dolgun, yükseklik anlamında, ses yüksekliği anlamında biraz daha iyi olmasını isterdim ama şu anda koltuk soğutma o kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Şöyle- Yani her yerim terlemiş arkadaş. Evet, şöyle bir dipnot düşün hocam, yani Mazda servisinde ses sisteminin güncellemesi yapıyorlar mı yapılmıyor mu bunun hakkında bir bilgim yok ama Bose'ye sürekli güncelleme geldiğini biliyorum ben. O güncellemeleri aktif olarak almadığımızdan kaynaklı da bir eksiklik yaşıyor olabiliriz. Olabilir. Yazılımsal. Evet. Çünkü yazılımla da ses değişiyor. TOG'da falan da yaptılar bunu yani biliyorsun. Koltuk soğutma lazım mı değil mi? Bence lazım. Bence de. Vallahi. Klimadan apayrı bir noktada Kesinlikle yani şu an mesela sırtımı da soğuttu. Alt tarafı da güzel soğuttu. deri koltuksa %100 şart. Değil mi? Evet. Kesinlikle. Dik bir yere park ettik. Evet. Kaçırma yapıyor mu? Yapmıyor. Otoholdu kullanmazsam yapar mı? Yapmaz. Bakalım deneyelim hadi. Aldım geriye. Kendisi tuttu. Otohold tuttu. Güzel. Yani yokuş desteği tuttu. Otohold olmasa bile güzel. Tek dezavantajı auto hold'u sürekli kullanıyorsak her marşa bastığımızda aktif olarak tekrardan çalıştırmamız gerekiyor. Tuşuna basmamız gerekiyor. Her çalıştırmada. Evet. Tamam. Bu zaten işte arabaya bindiğimizde koltuk soğutucular da kapalıydı. Evet. Onu da sıfırlıyor. Evet. Klima sadece açık kalıyor. Evet. Sadece klimayı otomatik olarak devreye alıyor eğer açıkta bırakıyorsanız. iStop sisteminden de biraz bahsedelim. Geldik kırmızı ışıklara durduk. Frene biraz daha bastığımızda aracı stop ediyor. Evet. Yani o start stop sisteminde hep biz işte kapatalım, açılsın bilmem ne uğraşıyoruz ya. Canımızı sıkıyor çünkü böyle 3 saniyelik beklemelerde bile onun devreye girmesi can sıkıcı. Fakat biz geldik işte orada gördük 30 saniyenin üzerinde bekleyeceğiz. Geldik frene bastık. Biraz daha bastığımızda aracı stop ediyor. iStop devreye girdiğinde titreşim yapıyor mu? Yok. Güzel. Direksiyonla ilgili şehir içerisinde konforlu bir direksiyon olduğunu söylemek istiyorum. Mazda 3'ten daha yumuşak bir direksiyon sistemi var. Evet. Hissiz bir direksiyon kesinlikle değil ama Mazda 3 kadar hisli değilmiş. Biraz burada konfora öncelik vermişler gibi hissettim ben. Sen de eski bir Mazda 3 kullanıcısı olarak ne dersin? Çünkü şöyle bir durum da var. Mesela CX-5'i yine günün sonunda belki de Mazda 3 kullanıcıları alacak. Evet, Mazda 3'ten geçecekler için yani biraz daha spor SUV tarzında görüyorum ben aracı. Direkt SUV diyemem. Direkt SUV'luk bir kategoriye sokmak doğru olmaz. Ama Mazda 3'ten biraz daha yumuşak olduğu doğru. İşte süspansiyon olsun, direksiyon olsun, hani şey olsun. Ama viraj kabiliyeti Mazda 3 kadar güzel. İddialı bu. Tabii ki fizik kuralları, oturma pozisyonumuz yüksek, ağırlık merkezi yüksek aracın. İki aracı aynı piste soksak tabii ki Mazda 3 buradan daha iyi sonuçlar çıkartır. Videoda tabii Mazda 3 kıyaslaması olmasın ama hani kıyaslama anlamında bilgi versin, referans versin diye istedik. Yalnız ben sana şunu söyleyeyim. Renk efsane. Herkes bakıyor. Maşallah diyelim. Maşallah diyelim. Pardon maşallah diyelim. Nereye vuralım? Tahtalara vuralım. Ya gerçekten arkadaşlar Mazda baktırıyor kendine. Allah isteyen Sen herkesin gönlüne göre kahvaltıda versin bir şu şey an. anlattın bana. Onu bir bahset duyalım ya senden. Hangisini? İspanya'da durdum. Nereye baktın sen öyle? İtalya'da durdum. İtalya'da. Yeni Mazda 3'ü görmüştüm. Hatchback olan, Türkiye'de olmayan. Yolun başında durdum, oturdum onu izledim sadece yani. O kadar güzel. Rengi de kırmızıydı bu arada, aynı renkte. Ülkemizde görmek isteriz ama mevcut Mazda politikası olsun, düşük hacimli motor yapmadıklarından kaynaklı. Mevcut bizim politikamız olsun, vergilendirme sistemimiz olsun. Aynen. Ondan kaynaklı ileriye dönük göreceğimizi düşünmüyorum ama Yok. elimizdekilere sahip çıkalım. Evet, güzel. Güzel kullanalım. Güzel kullanalım. Pert Evet, etmeyelim. evet. Ondan sonra bir daha bulamıyoruz. Ne yazık ki. Şehir içinde park manevralarında
park sensörleri güzel çalışıyor gibi gördüm ben. Evet. Var mı eklemek istediğin Ya bir şey? boyut olarak da çok hani 4,5 metre diyebiliyorum tam olarak. Hani Mazda 3 kadar bir boyutu var. Yani boyut Hı hı. olarak birbirine benzer bir boyut olduğu için ben herhangi bir sorun yaşamadım. 360 derece kamerası ne kadar piksel olarak ölü gibi gözükse de Sensör destekleri. sensör destekleri olsun, en azından görüntüyü veriyor olmasına karşılık bayağı kolaylık sağlıyor. Tabi burada hani kitapçıklarını da okumak gerekiyor net olarak. Çünkü kameranın gördüğüyle sizin gördüğünüz bir olmuyor. 30 santimlik bir yaklaşık mesafeye tekabül eden bir yanıltma payı oluyor. Evet. Dikkatli kullanmakta fayda var tabii ki ama yeterince konforlu sensörlerinin çalışması. İşte yolun farklı bir yerden geri gelirken çarpışma önleyicilerin çalışması, işte sürekli uyarı halinde olması vesaire, bunlar güzel özellikler yani. Zaten hemen şunu ekleyeyim. Mesela geri manevralarda çarpışma önleme sistemi kamera bazlı değil. Ultrasonik sensörlerle çalışıyor. Evet. O yüzden kamera görmese dahi arka taraftan gelen bir aracı görüyor. Evet. Tıt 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 diye ikazını veriyor. Evet. Yani bahsetmediğimiz çok fazla özellik var. İşte şehir içi fren desteği vesaire. Bahsedelim. Şehir içinde fren desteği nedir? Şehir içinde belli bir kilometreye kadar, yanlış hatırlamıyorsam 80 kilometre hıza kadar şehir içinde bir fren desteği mevcut. Sensörler algıladığında fren diye adaptif display'de yanıyor. Yandıktan sonra eğer siz fren yapmazsanız fren yapmaya başlıyor kendisi. Bu şekilde bir yardımı dokunuyor. O beni birkaç defa kurtardı biliyor musun? Ben de birkaç defa bazı yerlerde, olur olmadık yerlerde yandığına denk geldim. Evet. Tehlike arz etmeyen bir durumdu, yani benim kontrolümde olan bir durumdu. Ama kendisi sadece fren diye şey verdi. Kendisi fren yapmadı. Ondan sonra ben devam ettim yoluma. Ben de bir defa Mazda 3 için söyleyeyim, hani fren yaptı ve yapmaması gereken yerde yaptı. Çünkü biz kullanıcı olarak son anda sağa çevirip işte kaçacağımızı biliyoruz ama araç bilmiyor bunu. Evet. Rize'nin bardağını gördük. Rize'nin merkezi burası değil mi? Evet. Rize Gelmişken merkez. buraları da bir Meşhur gösterdik. çay bardağı. Rize'ye de çok selam olsun arkadaşlar. Farklı illeri böyle geziyorum. Hoşuma da gidiyor tabii ki. İlk defa da buraya geldim. Yavaş da dursanız, hızlı da dursanız lastiklerden böyle bir ses geliyor. Yani balatalardan bir ses geliyor. Onun haricinde amortisörler aslında tatlı sert. Çok böyle sert bir karakteristiği yok. Ama konforlu mu, sert mi derseniz arada. Burada değinmek istediğim bir konu var. Mesela balataları değiştirmek isterseniz fren balatalarını, orijinal fren balata bulma şansınız yok bu arada. Serviste de olsun, dışarıda da olsun. Tamamıyla diğer markaların ürünlerine yönelmek zorunda kalıyorsunuz. Karadeniz'in yaylaları meşhur. Mazda CX-5'le çıktın mı? Mazda CX-5'te yayla yollarına çıktım. Hafif mıcırlı yollarda herhangi bir patiye düşme veya yokuş inişte herhangi bir kaydırma vesaire yapmadı. 4x4 olduğunu hissediyorsun. Değil mi? Evet. Kışlık lastik kullandın mı? Kışlık lastik kullanmadım. Normal lastikle. Evet, normal güzel, lastikle. Güzel. Tabii belki bunları yaz ayında yaptığın için hani Evet, böyle. yaz Yani, ayında, tabii, Tamam evet. yani Yok. karda kışta gitmedin Yok. tabii ki doğal olarak. Şehir içerisinde benim hani gördüğüm kadarıyla kör nokta uyarı sistemimiz güzel çalışıyor. Sinyal verdiğinizde burada head-up display'de zaten aracı görüyorsunuz. Ayna üzerinde görebiliyorsunuz. Sinyal vermeseniz dahi tabii ki yine orada ikazını görüyorsunuz. Head-up display'i ben çok beğendim. Eski sisteme göre çok daha güzel geliştirmişler. Evet. Burada direkt cama yansıtılması harika olmuş. Head-up display'in haricinde göstergede, dijital olan göstergede de kör nokta uyarı sistemi aktif olarak gösteriyor. Şu anda mesela araba geçerken Tabii, beyaz tabii, olduğu da tabii, gözüküyor. beyaz olduğunu Head-up gösteriyor. display'de gibi. Evet. Şehir içini özetleyelim o zaman. Şehir içinde güven veriyor. Oturma pozisyonu yüksek, her yere hakimsin. Görüşle ilgili sıkıntı yok. Kör nokta sistemleri, sensörler iyi. En büyük dezavantajın kameranın netliğinin iyi olmaması. Şunu fark ettim. Koltuklar güzel. Yan destekleri, yani nasıl diyeyim sana, Biraz daha konfor odaklı. konfor odaklı, çok böyle spor araba değil. Yok mu? Evet var. Orta şeker diyelim. Fakat özellikle baldır desteği, yani şurada biraz eksik kalmış. Evet. Şehir içerisinde ne yaktık? 30 kilometredir kullanıyoruz aracı. Şehir içi tam diyemeyiz buna. Çok akıcı bir trafikte akıcı bir kullandık. trafikte kullanıyoruz. Pek bir irtifa almadık, vermedik. 7.2. Şehir içinde sen kullandığın zaman da yine 8.5-9 hani Maksimum o kadar. o evet. civarda yakar, dikkatli kullanırsan. Şehir dışına doğru çıkarken spor moda aldığımızda hemen burada spor moda geçtiğinin ikazı geliyor ve otomatik olarak ne yaptı? Devri Vitesini yükseltti. evet düşürdü ve devri sürekli böyle yüksek tutuyor. Bu da tabii bizi gaza getiriyor. Motor sesi çok güzel. Çok güzel, çok tatlı, evet. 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 Ben işte SUV araçlar bana göre değil ya. Bir spor araba hissi veriyor yani o devirin Evet, o şekilde anlamda yükselmesi. devir çok güzel. Hani
Çok güzel ses yapıyor. Sadece neden SUV araçlar bana göre değil dedim biliyor musun? Yüksek yapısından dolayı yani ne bileyim ya. Esneme Ben payı da seviyorum aynısı. ya vallahi. Zaten koltuğu en altta kullanmanızdan Evet, dolayı. evet. Yani aşağıda olmam lazım. Şöyle sağımız solumuz müsaitken body roll'una bakalım, gövde salımına bakalım. Evet, hafif var, dengeli. Fakat ilk izlenimim lastiklerin kötü gibi geldi bana. Evet, kötü. Fabrika çıkış lastiği 2020 tarihli. Fren testi yapmadan bakalım ön yargı olmasın ama öyle gibi hissettim. Yüksek hızlarda direksiyon biraz daha böyle iyi hale geliyor. Fakat yine de böyle sanki biraz daha iyi olabilirmiş ya. Direksiyon hissiyatını şöyle yorumlayayım arkadaşlar uzun yolda. Sizi tatmin eder. Güzel bir direksiyon hissiyatı var. Çok iyi değil ama bir C-SUV olarak bakarsak sınıfının bence en iyilerinden biri. Daha iyi olmasını isterdim bir Mazda olduğu için. Onu ekleyeyim. Mazda'dan çünkü benim Beklentim üçten üst düzey. beklentim biraz daha üst. Burada ayarlar biraz daha böyle konfor, SUV araç ayarında olmuş. Sessizlik anlamında da şehir içerisinde bana sessiz bir araç gibi geldi. Kapıdaki o fitilleri falan incelemiştik ya. Evet, Beni rahatsız eden bir şey olmadı. İstersen şimdi bir ses ölçümünü yapalım. yapalım. 100'le giderken GPS hızımız 98.5 gibi. Arada 1,5 kilometre fark var. Büyük bir fark yok. Sapma payı oldukça düşük. Düşük. %1. Desibel ölçümünü GPS hızına göre yapıyoruz. 90 64 desibel, 100 66 desibel, 110 67 desibel, 120 69 desibel, 120 de 2500 devrin üzerinde. Motor devri anlamında herhangi bir sıkıntısı yok. Rüzgar sesi anlamında 120'den sonra rüzgar sesini hissediyoruz. Şu an dışarıda çok fazla aslında rüzgar yok ama rüzgar sesi alıyor araba. Alıyor, evet. Lastik sesi mi, rüzgar sesi mi hakim derseniz rüzgar sesinin Rüzgar sesi. daha iyi olduğunu, daha fazla olduğunu söyleyecektim. Emre de zaten onayladı. Böyle durum ne yazık ki. Spor moddayım. 0-100. Şimdi. Sıfır 100 11.26, doğrulanmış zaman 11.31. İki kişiyiz ama iyi bir değer değil. Evet. 2000 motor fakat kavraması özellikle böyle konfor odaklı. Kalkış esnasında böyle bir canlı bir kalkış hissetmedim. Daha sonrasında Devir biraz daha yükseldikçe. devir yükseldikçe toparlamaya başladı. Fabrika verisi de zaten 10.3'tü. Evet. Normal olduğunu söyleyebiliriz. Arabanın zaten 8 saniye iddiası yok. Ama 2000 motordan fazla bir şey bekliyorsanız bu o araç değil. Çünkü bu ekonomi üzerine tasarlanmış bir araç. Evet. Spor moddayım. 80-120 ara hızlanma. Şimdi. ...80-120 ara hızlanma doğrulanmış zaman 8 saniye. Yani tabii ki elektrikli araçların dünyasında uzun bir süre demek ki büyük bir beklentimiz olmayacak hız anlamında. Değil Öyle. mi? Evet. Ara hızlanmalarda falan dikkat etmek lazım. Bir de şu mesela benim canımı sıktı. Hız sabitlemeyi açtığımda spor mod devreden Devre dışı çıkıyor. kalıyor. Evet. Yani olmaması lazım bence. Biraz Hiç ilk defa bunu da görüyorum. Yani Japonlar burada biraz daha ekonomi odaklı mı düşünmüşler? yani tamam ben hız sabitlemeye de ben spor modda kullanabilirim arabamı. Diğer arabalarda hep öyle. İlk defa bunda rastladım. Olmamış bu. Buna puan vermiyoruz. Buradan puan kırıyoruz. Arkamız müsait. Fren testi. Şimdi. Dörtlerini güzel bir şekilde yaktı. Hatta böyle son anlarda tak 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 daha fazla Evet. yaktı. Arka tarafı uyardı. Gaza basmamla beraber dörtleri kendisi otomatik olarak kilitledi. Yüzün biraz üzerindeydim ama cihaz onu zaten yüzden sonraki veri olarak alacaktır. Fakat zaten bu lastikle bir fren iddiamız yok. 42 metre. Ben bu asfaltta ilk defa test yapıyorum fakat şunu söyleyeyim. 40 metre güvenlik standardı benim genel anlamda böyle gördüğüm kadarıyla diyeyim. Tabii ki Rize'nin asfaltının profesörü değilim ama gördüğüm kadarıyla yine çok kötü bir asfalt değil. Fren performansı için iyi bir lastik lazım. Evet. O yüzden de ne yapıyoruz? Paylaşıyorum YouTube kanalındaki lastik testlerine bakıyoruz. Evet. Ama hani kafayı sağa sola atmadı, dörtleri güzel zamanında yaktı, zamanında söndürdü, son anda flashlaması hoştu. O açıdan beğendim. Uzun yolda
sanırım bu head-up display senin en büyük yardımcın. Kurtarıcı. Güzel. Peki seyir halinde park frenini çekersen ne olur? Bilmiyorum, denemedim. Hiç denemedi mi? Denemedim. Takla atarız. Ha? Yok ya, devreye girmez sanırım. Peki hemen deneyelim, şurası müsait. Süratimiz 60'larda çektim. Aracı durur da. Emniyetli bir şekilde duruyordu. Evet. Dört tekerlekten fren yaptığını hissettim ben ama sanki arka da olabilir. Bir daha bir bakayım şurada bir. Evet. Dört tekerli gibi tekerden hissettim. birden Evet. yapıyor. Arkalar olsa sadece kaydırırdı zaten. Bilgin olsun. Oldu mesela. Leon. Çatapata gidiyor. Yan tarafta biri böyle çatapata yapıyor. Yani buradaki eleman çatapata yapıyor. Yavaşlatmak istiyorsun. Peki ben gaza basarsam, sen buradan el freni çekersen kim patron? El freni. Evet, el freni. Bazı araçlarda o değişiyor biliyor musun? Allah Allah. Vallahi. Seyircilik performansından memnun musun? Memnunum ama yaşının getirmiş olduğu ve değişmediğini düşünerek Hadi o zaman bir fıskiyelerine bakalım. Ana. Bir kere yavaş çalışıyor. Kötü değil. Ama evet, yavaş çalışıyor. Şurada hep bırakıyor zaten. O normal. Kötü değil ya. bence de. Normal. Hakkını yemeyelim. Gece aydınlatmaları falan çok güzel. Bu arada gece çekimlerini de mutlaka istiyorum. Tek ampul dediğimiz akkor lamba dönüş sinyallerinde var. Evet, Onun başka haricinde ampul hepsi yok. LED. Evet. Buradakiler LED değil, beyaz ışık. Evet. Bu da böyle. Arka taraf açık kalmış ya bak. Arka tarafı da böyle açıyor, kapatıyor. Mesela arka tarafı Alman arabalarında buradan açıyorsun. Burada sadece buradan hepsini. Ha, oradan hepsini açıyorsun. Aha. Sadece arkayı açamıyorsun. Yok. Japon. Japon işi. Japon iş. Tam da emniyet edilmez. Şerit ortalama sistemimiz yok dedik ama olmayan sistem bakalım nasıl çalışıyor onu da görelim. O pimpon topu etkisini nasıl yapacak? Mesela virajdayız. Tutmamı istedi, tuttum bıraktım. Virajı aldı. Hatta biz bunu hiç çekmeyelim, ne gerek var diye düşündük. Çünkü ortalama sistemi yok. Fakat ortalama olmasa bile bak virajı Çok güzel alabiliyor. oluyor. Evet. Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum açıkçası. Direksiyonu sallamanıza gerek yok bu arada. Dokunmanız yeterli. Evet, şöyle bakayım. Yok. İlla ki bir hareket, küçük de olsa, minnak da olsa bir hareket istiyor. Sağımız solumuz müsait. İşte ama bak evet. Gene de çok kötü değil. Hani böyle o pimpon topu etkisini yapıyor ama tabii o artık senin şansına göre ya. Yo. İyi diyemem, tamam. Direksiyona müdahale etmezsem ne olacak? Line assist sistemi iptal oldu. Bariyerlere doğru gidiyor. Evet. Bir şeyimiz yok yani. O da o Fren zaman. müdahalesi veya Hiçbir şey yok. sakin durma gibi bir şey Evet. yok. Sen uzun yolda bu araçta hani en sevdiğin kısım ne? Seni mutlu eden kısım ne uzun yolda? Ya uzun yolda adaptifinin güzel çalışması, dur kalklarda vesaire. Hani şerit takibi tam olarak ortalama olmasa bile yardımcı olması o konuda. Hani herhangi bir dalgınlıkta direksiyonun titreyip de geri bildiriminin güzel olması. Uzun yolda rahat ettiren unsurlardan. Bir de ses sisteminin güzel olması da. Değil mi? Evet. Ses sistemi de benim bir arabadan beklediğim ilk şeydir yani. İkincisi viraj diyelim ya da ikisi böyle yarış yapar. Öyle söyleyeyim. Viraj almaktan ve müzik dinlemekten çok hoşlanıyorum. Burada bugün viraj testi yapamayacağız çünkü limitler dahilinde pek bir rota bulamadık arkadaşlar sahil yolunda. İstanbul'a gelirsek sizin rotanızda bir viraj testi yaparız. Viraj Bekleriz. testi yaparız o zaman. Evet, meşhur viraj testlerimizi yaparız. Ama benim hani gördüğüm kadarıyla zaten çok bir şey yapmaya gerek yok. Lastikleri iyi değil. Evet. Az önce ben zaten şerit değiştirirken bunu fark ettim. Çok zorlanacak bir lastik yok. Ne göstereceğiz? Göstereceğimiz bir şey yok yani. Sol taraftaki menüden kameraya bastığımızda dedim ki acaba görüntüler gelecek mi? Süratimiz çünkü şu an 70. Normalde bazı arabalar işte 30'dan 40'tan sonra gelmiyor. Belli bir süre geliyor ondan sonra Evet, gidiyor. Evet, belli bir Olsun. süre geliyor, ondan sonra gidiyor, sonra tekrar bastığınızda da açıyor. Açmamazlık yapmıyor. Güzel. Kalcan'da şöyle bir güzellik var. Dikkat ederseniz 120'den sonra böyle ışık biraz daha azalıyor. Hayalet pozisyonuna düşüyor diyelim. Hız sınırımız burada ne? 50. 50 olduğu için 50 kırmızı yanıyor. Eğer süratimiz daha fazla olmuş olsaydı, limitimiz daha fazla olmuş olsaydı o kırmızı yukarıya doğru gidecekti. Hız sabitlemeyi de bakın yeşil kadran gösteriyor. Yeşil kadranın üzerinden de buradan takip edebiliyorsunuz. Zaten alt tarafta dijital olarak da kaça ayarladığımız yazıyor. Açıkçası bu tasarımını ben beğendim. Türküsü nasıldı? Çay elinden öteye gidelim yare, yare gidelim yare. Gel
Yani aynen. Testin de Geldik. sonuna geldik mi? Geldik. Peki. O zaman müsaadenle ben yorumlayayım. Şehir içerisinde aracı beğendim. Konfor anlamında bana konforsuz hissettirmedi. Şehir dışında ses yalıtımının biraz daha iyi olmasını isterdim açıkçası. Şehir içerisinde sessiz geldi ama şehir dışında bazı kamyonların yanından geçerken falan rahatsız etti. Tabii o anda tüneldeydik ama ne de olsa biraz daha böyle iyi olması belki gerekirdi diye düşünüyorum. Zaten desibel ölçümlerinde de onu gördük. 70 desibellere falan biraz yaklaştık. Çok rüzgarda yoktu. Uzun yolda ben çok rahat ettim. Dizlerimi buraya koydum. Oturma pozisyonum rahat. Sadece baldır desteğinin iyi olmasını istedim. Direksiyon, kadran, her şey güzel. Apple CarPlay zamanın getirdiği kadar büyük. İş görüyor. Güvenlik anlamında da yine uzun yolda beğendiğim araçlardan bir tanesi oldu. Peki şöyle ne yaktık? Ondan da hemen bahsedelim. Trip A 8.2, Trip B 7.3 zaten maşallah hakikaten 2000 motor olmasına rağmen araç Evet. hep konfor üzerine, daha doğrusu araç hep ekonomi üzerine programlanmış. Şanzıman da öyle zaten. Mesela şanzıman hem ekonomi hem konfor odaklı. Her ne kadar biz sporu aldığımızda bile yine üst devirde çeviriyor ama böyle bir tak tak vurmalı bir şanzımanı yok. Peki trim sesleri hakkında düşünceniz nedir? Evet, trim sesi anlamında gayet iyi. Evet. Hiçbir ses almadım. O anlamda güzel. Malzeme kalitesi anlamında beğendim. Şunu söyleyeyim. Yani 2 milyona mesela C segment bir araç alacak olursam Mazda'yı tercih edebilirim. Neden diyorum bunu? Başka markaları değerlendirmektense bildiğim, tanıdığım, güzel çalıştığını, her starta bastığımda çalışacağını bildiğim bir araç olduğu için Evet. evet kesinlikle alınabilir ve güvenlik anlamında da beni mutlu etti. Vergiyle ilgili bir sıkıntımız vardı fakat sen ondan da alt dilime geçtiğini söyledin. Evet. Bir alt dilime geçtiğim için şu anda rahatladım. 2020 model olduğu için araç. Onun haricinde yıllık bakımını Şubat ayında yaptırdım Mazda servisinde. 40.000 bakımını. Yağ filtresi, onun haricinde fren hidroliklerinin değişimi, aracın işte olması gereken tekerleklerinin rotasyonunu falan da yaptırttım orada. Kendileri de ilgilendi sağ olsunlar. 7.000 TL gibi bir ücret ödedim yetkili serviste Şubat ayında. Mazda 3'ten daha fazla alıyorlar ya. Bu ne ya? Allah Yani Allah. İyi, Küsuratı güzelmiş. da vardır mutlaka ama 7.000 civarı diye hatırlıyorum. Ağır bakımı 100.000 zaten. Ağır bakımı 100.000. Valla güle güle kullan. Teşekkür ederim. Bir Mazda sever olarak güzel bir seçim yapmışsın. Zaten farklı markalara pek böyle gideceğini de düşünmüyorum. Ya Mazda ya Subaru, belki hani Alfa olabilir bilmiyorum. Yani o sürüş hissiyatını, sürüş Evet. dinamiklerini arıyorsun. Performans anlamında belki eksikleri var ama konfor anlamında bence güzel. Özellikle müzik sistemi yeterlinin bir tık üzerinde ama beni Mazda 3 kadar doyurmadı açıkçası. Boss'tan biraz daha yüksek ses beklerdim. Belki de dediğin gibi yazılımsal bir problem ya da sıkıntı da olabilir bu noktada. Güncelleme ile alakalı bir durum da olabilir. Evet, olabilir. Bagaj kapağını açabiliyor musun durduğunda? Vitesi P'yi alman Vitesi lazım P'yi değil mi? almadan açmıyor kesinlikle. Evet, o biraz can sıkıyor AVM'lerde. Evet. Onun haricinde gayet güzel. Burada el tutamağının olması bile güzel. Ben Evet, arıyorum yani. siz Pek çok arıyorsunuz. arabada yok. Videolarda Evet. değindiğiniz noktalardan bir tanesi. Aynen, aynen. Söylemek istediğin bir şey var mı? Ayağınıza sağlık. Çok Teşekkür teşekkür ederim o ederim. kadar Ben yolu teşekkür gelip aracı test ettiğiniz için. Rica ederim. Daha Ne demek. güzelleri inşallah sizin olur. İnşallah. Ben her zaman böyle MX-5 bulamıyorum. O ayrı bir konu. Hani İstanbul'daki MX-5 sahiplerinin de kulaklarının içine atalım yani. Evet, Niye? Mazdacılar. Yani Mazdacılar gelin benim arabamı test edin deseniz İstanbul'da test ederdik ama iyi ki dememişsiniz. Çünkü ben Emre gibi güzel bir kardeşimi tanımış oldum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü algoritmaya bu şekilde giriyoruz arkadaşlar. Emre son sözü sen söyle kardeşim. Arkadaşlar abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Hype puanlarınızı mobilden izleyen arkadaşlar hype puanlarınızı atmayı unutmayın. Daha fazla içerik için paylaşıyorum kanalını. Destekte bulunalım. Destekte bulunalım ya gerçekten. Hocam MX-5 dediniz ama CX-5 olacaktı orayı. Abi. Düzeltirsiniz. O MX-5 düzeltmeyelim orayı çünkü MX-5'ler MX-5 bizim içimizde böyle Ukde. ukdedir, tamam mı? Öyle kalsın. 1.5 atmosferik. 1.5 atmosferik tatlı bir araba. Evet. Güzel, onun da testi var arkadaşlar. Öyle dilimiz sürçmüş ama beynimiz ne diyorsa aslında ya da işte kalbimizle beynimiz arasında bazen o gidip gelmeler oluyor. Tesla'yı test ederken videoya Mazda 3 ile başlayan bir adamım ben yani. Hocam soldan Evet, girelim soldan. otoparka. Hadi girelim. Artık son noktaya geldik. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.